ТӀекӀалдинчу цӀийнан 12-гӀачу тӀегӀан тӀера чу йоьжна зуда елла Соьлжа-ГӀалахь. И бохам хилла дӀабаханчу беттан 25-гӀачохь, хаам бо Нохчийчоь тахана агенталло. Шинарин дийнахь зорбанан гӀирсаша хаам баржийнера Соьлжа-ГӀалахь некъан хьовзамехь елла зуда бехк шайна тӀера дӀабаккхар Ӏалашонца кхалхар бахьана хьулдан муьлш бу ца хуучу наха тӀекӀалдинчу цӀийнан корехула чукхоьссина хилла аьлла. И бахьана долуш бинчу талламо гайтина, Серноводскера яхархо, 55 шо долу Хакимова Байсет чуйоьжна хилар Соьлжа-ГӀаларчу Октябрь кӀоштахь тӀекӀалдинчу цӀийнан 12-гӀачу тӀегӀанан корехула, хаам бо меттигерчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло. Цо чӀагӀдарехь, зорбанан гӀирсаша хилла бохуш буьйцу адам а дуьсуш, некъан хьовзам Соьлжа-ГӀалахь хилла бац стигалкъекъа беттан 24-гӀачохь. Таллам беш гулйинчу материалашна юкъахь дӀаязйина видео ю, зуда цу цӀийнан чуйогӀийла тӀейоьдуш, цул тӀаьхьа 10-15 минот яьлча корех иза чу южуш яьккхина, чӀагӀдо Нохчийчоь тахана агенталло. Хаам барехь, бохам хиллачу метте еанчу лоьрийн тобано кехат хӀоттийна хилла зуда елла хиларх лаьцна, ткъа тӀаьхьо судмедэксперто таллам бича, иза ницкъ бина йина хилар лараш ца карийна. Европерчу адамийн бакъонашкахула йолчу кхело Оьрсийчоьнан Ӏедалшна тӀедожийна 2000-гӀачу, 2005-гӀачу шерашкахь салташа дӀавигинчул тӀаьхьа лар йоцучу вайначу 20 стеган гергарчарна 1 миллион 600 эзар евро ахча далар. Цу хьокъехь сацам бина Страсбургерчу кхело мангал беттан 4-гӀачохь. Болчу хаамца, берриг а и нах лар йоцуш байна Нохчийчохь шолгӀа тӀом боьдуш, Оьрсийчоьнан ницкъаллин структураша Ӏуналла дечу территори тӀехь тӀеман барзакъ боьхна герзах хиллачу наха лаьцна дӀабигинчул тӀаьхьа. Мы не мы бандиты, а Россия бандиты. Мы не напали на Россию, а Россия напала на нас. Мы не виноваты, они виноваты. Надо выгонять всех из Кремля, начиная от Путина, кончая до Мутина. Оьрсийчохь уггар еза мобилан зӀе ю Нохчийчохь. Цунах лаьцна дуьйцуш ду Content Review агенталло бинчу талламехь. Мобилан зӀе уггар йорах пакет юккъерчу барамехь 3 процентана езаелла Оьрсийчохь. Къилбаседа Кавказехь и терахь ду 8 процент. Карарчу хенахь цигахь уггар йорах мобилан зӀенах доккху 32 туьма. «Коммерсант» газето яздарехь, цуьнан бахьана ду Оьрсийчохь дӀаяьккхинчу роуминган мах тӀебожийна хилар мобилан зӀенах пайда оьцучу бахархошна.